Oblaki so rdeči, kaj nek pomenijo? To se danes sprašujeta tenorist Jože Oblak in harmonikaš Urban Malc. Oblak rdeči so, kaj nek pomeni to, zagvišno vojska bode, pa na vojsko pojdemo. Predragi očkavi, al ste kaj žalostni, ste mogli gor stajati, mi kruha rezati. Predraga mamca vi, al ste kaj žalostni, ste mogli gor stajati, večerjo kuhati. Predragi bratje vi, al ste kaj žalostni, ste mogli gor stajati, konjiče sedlati. Predrage sestre vi, al ste kaj žalostne, ste mogle gor stajati, mi punkle vezati. Predraga ljubica, al si kaj žalostna,